Bobo Boy Blizzard adalah pemenang. Oi, apalah ini, Ci? Kamu ingat gak, Ci? Dulu Masa pernah membuat polling tim barat dan salju. Nah, hasilnya tim salju menang ya, Ci. Karena kemarin tahap 3 Nova dan Blizzard udah keluar, aku jadi penasaran menurut kalian siapa yang lebih keren. Dan setelah aku lihat hasilnya, ternyata Bobo Boy Blizzard menang lagi, Ci. Dingin, tetapi tidak kejam. Ya, meskipun yang ngefans gak sebanyak di YouTube Monster sih. BTW, di sini Bobo Boy Blizzard menang dari sisi kerennya ya, Ci. Kalau secara kekuatan, aku pun belum tahu secara pasti. Coba sampaikan pendapatmu di kolom komentar.